Ассаламу алайкум, махкахой. ХӀара къамел вай аренца лелаш болу, российский регионашкахь лелаш болу вай кегий нахе, тӀаккха кегий белахь, баккхий белахь, яхь йолу кӀентегаш дӀакхачадеш, нохчашка а, гӀалгӀашка а ду шуна. Уже иштта цхьацца дуьйцуш хӀумаш нисло, иштта хӀуманна тӀехула Ӏедалца проблемаш хилла моменташ а нисъелла уже. В общем, цхьа схема ю шуна, цхьацца нах лелош аренца. Цхьанхьа болх беш, иштта я стройкехь белахь, я кхечанхьа белахь, мелла иштта нохчий, гӀалгӀай болу меттиг, иштта цхьа тӀе а ваийтий, хьуьйла цхьанхьа квартири чохь, иштта цхьа ца догӀург лелош, иштта цунах болх бина Ӏаш, зудабераш ма ду, нохчий, гӀалгӀай олий, иза а олий, иштта шуьнаш иштта ца лела ма бахара олий, иштта цхьа бахьана дой, квартири адрес лой, иракарахӀиттабой, вай кегий нах цига тӀебогӀуьйту. Цига тӀаккха тӀебогӀуча, цигахь цхьа а нохчий ца хуьлу, гӀалгӀа ца хуьлу оцу чохь, цигахь кхечу къаьмнаш шайн действительно цхьа волу цунна, в общем, цхьа квартира снять йой, оцу чохь и шайн цхьа болх беш, цхьа зудариш хуьлу-кх, в общем, дуьйцуш товш-м дацаре. Ну, нах ларбан бохуш ду-кх хӀара. ТӀаккха царна юкъахь вайнаш бу моьттуш, баха а боьлхий, оцу вайнаш дӀа чулелхаш меттигаш а йолу баха. ТӀаккха цара баха вай заявленеш язйой, кхидерг а язйой, уьш леца а лоьций, в общем, даккхалучуьнгара ахча доккхуш, тухучунна хан тухуш, и хӀумаш леладо шу баха шуна. Цундела иштта тӀеӀоттаелла тхоьга телефон тоьхна, на горячую линию, иштта адвокаташца связать дахьара, хьовсахьара аьлла, тхоьга телефонаш тоьхна, реально историш ю шуна. Цундела иштта хӀума шайгахь, цига дӀадаханчу хенахь цкъа а цигахь Делан къинхетамца нохчий, гӀалгӀай зудабераш хуьлуш дац, просто подстава олий, подстава ю-кх, в общем. Цундела иштта меттехь, иштта шайн хӀума тӀедеанехь, оцу хӀума тӀедеанчунах ларлахьара шу в первую очередь. Хаза нехан санна именно цига воьдуш верг яхь йолу кӀант бен ван а вац, яхь йолу кӀант, церан иштта проблемаш хуьлу аьлча, чӀогӀа новкъа а хета, хала а хета дуй. Цундела иштта хӀуманах ларлахьара шу. Нагахь санна иштта и хӀума цхьа ду аьлла шайна даьлла, цхьаммо хьааьлла, тусаделла хӀума делахь, шаьш иштта цхьанна метте гӀерта а ца гӀерташ, хӀокху вай 8 928 002 56 56 номер ю шуна. Цигахь и нах цигара дӀабаха безаш белахь, я хӀума хаийта дезаш делахь, я хӀума выяснить дан дезаш делахь, вайна цхьа кхечу агӀора, цхьа сихалла хир йоцчу кепара кхин агӀо, кхин некъ лохур бу вай, шайн хӀума хаалахь тхоьга хаийтахьара аша цул а. Шаьш цига чулелхий, шайна сингаттам ма бахьара аша. Тешнабехк бу шуна беш берг. Дала аьтто бойла, Дала гӀочунах лардойла, Дала ийманехь совдохийла вай массо а.